Shemai, heddiw, is-deitla, wel, uwch-deitla, uwch-ben, mwyn chi i glywed y Gymraeg, ac yn deall beth dwi'n dweud, iaith Geltaidd, a Celtic Language. Ac heddiw, pwnc syml iawn, beth oedden ni eisiau bod pan oedden ni yn blentyn? Hoffwn ni glywed neu, wel, darllen, beth oeddech chi eisiau bod pan oeddech chi yn blentyn? Rwy'n bod yn y sylwada, y comments. Pan oeddwn ni'n blentyn, roedden ni eisiau bod yn fath o archeolegydd. Ond hefyd, oedden ni'n ymddiddori mewn pethau ymwneud â deinosoriaid. Y deinosors. Beth ymwneud â'i hesgyn, a gwahanol fathau ohonyn nhw, yn ystod y cyfnodau daearegol o hanes. Cretaceous, Jurassic, Siwrasaidd, ac ati. Felly pen roedden ni'n gweld y ffilm Parc Siwrasaidd, Jurassic Park, fel bachgen, oedden ni wrth fy modd â hi. Wrth fy modd. Roedd pethau palu yn y pridd yn... roedden nhw at fy nant. To my liking. At fy nant. Yn llithrenol, to my tooth. Un dant, danedd, teeth. Ac hefyd, Indiana Jones. Oedden ni just obsessed ar y peth am gyfnod pan oedden ni yn iau. Y mapiau, y codi trysorau hynafol o'r pridd. Oes yr efydd. Yr oes haearn. Y cyfnodau hyn oedd yn fy swino. Oedden ni eisiau gwybod mwy amdano nhw. Ac hefyd y creigiau hunain. Pa gyfnod o ddaeareg ddaethon nhw. Ac yr oedd popeth yn asio at ei gilydd yn y sector archeolegol i mi. A dim syndod felly. Roedd yr oes neolithaidd yr holl menihirion yn apelio at ei o ynysoedd Prydain a phethau Celtaidd nad ydy menihirion yn beth Celtaidd. Na, mae wedi dod cyn y Celtiaid. Iawn? Ond o ran Indiana Jones, mae wedi ymledu i mewn i bynciau eraill, fel Mayas yr Yucatan, yr Azteciaid. Pethau araifft a Babylon am gyfnod eisiau fforio. Ac yn llofft fy nhad ci oedd pentera o gylchgrona National Geographic. O'n i wrth fy modd am mapiau ac yn pori y cylchgrona hyn mwyn tynnu'r mapiau ohonyn nhw a roi nhw i fyny ar waliau neu arlunio nhw fy hun mwyn dysgu nhw. Roeddwn i'n creu mapiau fy hun gyda gwareiddiadau dwi wedi creu fy hun. Pethau dychymyg, tir dychymyg. Ond chwarae plant yn oedd e. Oedden ni'n
hoffi palu yn yr ardd. Dychmygu oedden ni'n codi trysor ar rhyw beth hynafol o'r y pridd. O'r y pridd. Of the soil. O'r y pridd. Felly wnaeth pethau fel Stargate. Doedden ni ddim yn hoffi y rhan ffigwydd sci-fi. Roedden ni'n hoffi y pethau archeolegol amdano. Ac mae hyn o beth yn rhan o beth sydd wedi arwain fi at Gymraeg. Mae'n ddiwylliant hen. Ac hefyd wyt ti'n gwybod y gwahaniaeth rhwng diwylliant hen a hen ddiwylliant. Hen ddiwylliant, diwylliant hen. Ac oedden ni'n hoffi pethau gwaith metel cynnar. Cleddfau. Efydd. Wel, nes I ddim fod yn archeolegydd, ond dwi'n creu ffilmiau, gwidios, I chi yn aml iawn ar bynciau tebyg yr Ewrop gynnar. Iawn. Felly rhoi wybod I mi beth ydych chi eisiau bod. Iawn? A byddwn ni'n gweld chi tro nesaf. Diolch i'n Patreons I.